Mugaru na uria ngurani cia atongoria athure guku kaunti ya Nakuru cikoretwo cikionekana igongona ria kwihitithio kwa gavana mweru wa kaunti ya Nakuru Kinyanjui na munyinyi wake Dr. Eric Korir nirigacerire atongoria aria athure guku makiranira kunyitanira na utongoria mweru wa kaunti niguo gukinyaniria uthii wa na mbere. I will look forward to working very closely with you and to giving you my support. Nitakupatia support yangu kama kiongozi ya kina mama katika Nakuru County. Uria koretwo ari gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua ni augite ati ni arerahira gukorwo atirithitie kaunti ya Nakuru kinyagia haria ikinyite, akiuga ati mahitia maria mangikorwo mekikite rungu rwa wathani wake mabati gukorwo ari undu wa wathani mweru kwiruta naguo. So mistakes are also good, so that we also learn from them. Ndumiriri-ini yake gavana mweru Kinyanjui ni arutire mukana kuri aruti wira kaunti gwithema na ungumania hamwe na uguta, akiuga ati wathani wake ugukorwo kuriire maitho maundu ta mau na gukinyukia ikinyari hamwe na kubuta wira arutire wira ta acio. Lazy and corrupt workers who continue to work with cartels to plunder the county will face necessary disciplinary action, including dismissal. Na kuona ati mahuthiro ma thirikari ya kaunti ya Nakuru mathiragira mishara-ini ya aruti a wira, Kinyanjui ni akinyiriirie ati no nginya mahuthiro ta mau manyihio niguo uthii wa na mbere ukinyanire. Every cost incurred by the county must be justifiable and directly connected to service delivery. Extravagance and unnecessary expenditure will not be tolerated in my administration. Oroho Kinyanjui mwanya na kwiranira uria thirikari yake kugacirithia ruhonge rwa ugendi, urimi o hamwe na ukuria wa taranda cia mbeu njithi, ni augite ati kahinda-ini ga ciumia igiri ciguka ni aguthondeka kamite mwanya ya kurora uria ruhonge rwa ugima mwega wa mwiri wa muingi ukugacirithio. Hamwe na aria magwikinyite igongona-ini riu ni munyinyi wa gavana wa kaunti ya Kiambu James Inooro, seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi, abunge 11 o hamwe na seneta wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika gatagati ka kiharo-ini kia monania ma urimi kia Nakuru nikuo gavana mweru wa kaunti ya Nakuru Kinyanjui ehitithirio. Ndumiriri yake iri imwe kuri aria makuoneka makigonderera wira-ini wao ona hihi kuingiria ciiko-ini cia ungumania ati ni makubutwo wira. Kuma guku kaunti ya Nakuru ni njetago Simon Gure.